Nanggroe cit ka lagèe nyoe. Jadi nyang na tapeugah-peugah, tapeubrok-brok. Leubuet ureueng tanyoe brok sidroe-droe, tacok bak Jawa nyang duek gubernur keunoe. Baru gèt Aceh sang. Jadi, meusaring tapoh-poh tanyoe, saring tapeugah-peugah, tacaci-caci. Nyang untông tanyoe hana cit, tapeuduek ureueng laén, hana meuuntông cit. Peue nyang meuuntông? Paléng-paléng ureueng-ureueng pike keuneuk bu droe maséng-maséng, lôn piléh calon nyoe mangat kumita proyek rot noe. Peue kok pike nyan merdeka-merdeka nyan? Nyan tapike yue bèk tapoh-poh ureueng, tapeubrok-peubrok sabe-sabe droe-droe teuh, tapeugah Mualem sabe. Oke. Nyoe tapeugah na, nyoe tapeubrok-brok nyan kaya-kaya. Oke. Oke, Teungku Yahya. Beutôi, nyang droe peugah nyan hana salah. Pandangan pendapat droe lagèe nyan. Nyan droe lagèe nyan, hana meudaleh. Jadi ureueng laén jagi Pak Presiden. Kiban na brat singoh ji efek geutanyoe singoh. Maka geutanyoe sebelum jiteupiléh. Lagèe pernah neumeulihat ngon Mualem, maka brat that beungèh nyoe. Kon beungèh pribadi. Nyoe menyangkut jak ba nan Aceh, jak ba nan peujuangan, kurban bansa meuploh ribèe jih nyang mangat-mangat keudroe, hanjeuet tateurimong. Nyan cara lôn berpikir. Nyan cara lôn berpikir, hana masalah. Mandum laén nikmati, nyang duek-duek bak dewan mandum nikmati. Dari kabupaten. Iji ka tapeugah, iji panglima, iji panglima, hai Teungku. Meutanyoe rakyat biasa, tentara biasa. Undang-undang masalah haji kiban, kiban nyang menurut droen. Peue tabaleh haji? Hai nyang keu ka lôn peugah, ka lôn peugah nyoe geutanyoe risiko jeuet tapeugah droe panglima, brok dan göt harôh tateurimong. Man tapeugah yue awak-awak meukat pisang, meukat eungkôt, mana yakin geutanyoe? Aman keudroe teuh. Iji jak peugah nan panglima. Ha? Nyan membawahi karakter bansa Aceh nyang patriot, uroe nyoe ka jeuet keu panglima pramuka. Sangat sakét, Teungku. Sangat menyakitkan. Kiban kurban ureueng, tentara kurban, panglima kurban. Iji mangat-mangat. Jak pakai burung garuda, jak pakai bajèe pramuka. Lé nyang bangai meuteugom, jak pakai aroe iji. Ateueh penderitaan rakyat. Nyoe beuneupaham. Kana ji panglima, alah meulagèe droeneuh tentara biasa, lôn tentara biasa. Hana soe kheun. Hana soe kheun, Teungku. Kana nyoe kon panglima nyang harôh tabangga-banggakan uroe nyoe. Ternyata peue nyang teujadi? Nyoe lôn peugah limong boh dosa. Oh, ureueng droe piléh kah hana lôn larang. Menurut droen kiban geupeujak panglima nyang beutôi jih? Hanjeuet tamong lam sistem pemerintah. Iji seubeutôi jih hanjeuet tamong lam sistem pemerintah jih sebagai kekuatan kontrol mantong. Meunyoe jih beutôi-beutôi droe panglima. Gob kuasa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zaki. Lôn lagèe nyoe lôn pilih Zaki, bèk lagèe nyan saja Zaki. Lagèe nyoe saja Zaki, leubeh mangat tanyoe. Kamoe dari struktur KPA, PA, kamoe hana ingin gèt yôh lam komal dan peugèt persoalan deungon masyarakat Aceh umum jih Zaki. Karena kamoe adalah aneuk Aceh cit, darah Aceh, bansa Aceh. Ka Zaki. Lôn harap bak Zaki. Meunyoe droen kritik silakan, tapi lagèe nyoe Zaki, kita na pilihan, tanyoe takritik dan tanyoe hanjeuet Zaki. Enteuk awak kritik ata Zaki, enteuk Zaki hana mangat. Jadi bèk lagèe nyan Zaki, bak jinoe lôn rasa, lôn kalon jinoe masyarakat Aceh ka damé bacut. Ka blah lah, karena ka lheueh klarifikasi Bang Imran, ka lheueh klarifikasi dan segala macam lah atas instruksi daripada komando di ateueh. Maknanya Zaki. Jadi bri kamoe harap bak Presiden Zaki. Bèk that neuprovokator lé hal-hal nyang hana beutôi nyan. Memang provokator silakan, tapi adak jeuem nyoe Zaki blah Ombus, silakan Zaki berbicara hal Ombus, kebaikan Ombus, segala macam lah visi misi Ombus nyan leubeh jroh sang Zaki. Jadi meunyoe Zaki selalu Zaki peugah keu Mualem, kamoe ureueng na pasukan, Bang Zaki, Adun Zaki, bèk geuleh na peujih lah bansa Aceh, bèk na peue-peue lé. Jadi hana paih Zaki. Tanyoe rakyat Aceh, bansa Aceh cit ka hom hana tatu'oh peugah lé keureubeuen aneuk bansa dari thon 45 nyan, trok 2005 hana tatu'oh lé keureubeuen ka. Jadi Zaki, kamoe harap bak Adun Zaki, bak Presiden Zaki, bèk that neukarat lé. Neukarat neupeugah ata droe-droe, bèk na peugah-peugah ata kamoe. Bèk na peugah-peugah Mualem segala nyan hana cocok lé Zaki. Karena nyoe jameun sosial media Zaki. Dunia teupeue malèe that nyang ureueng Aceh tameupaki sama-sama ureueng Aceh. 2024 nyoe ka sosial media ka terbuka Zaki. Nyan harapan kamoe Zaki. Kamoe hana cit lôn dakwah. Nah, man lôn harapkan lagèe nyan Zaki. Lanjut Zaki. Oke, göt, Lôn Pusaka. Iji nyoe adalah na dua boh calon. Apabila singoh terpilih calon salah saboh calon, nyan mandum akan menjadi gubernur Aceh, gubernur ureuëng Aceh. Apabila lôn hana kupeugah teuntang keujelekan dan keuburukan troh bak keuluwarga jih, troh bak cucoe jih, ha, apabila singoh terpilih, nyoe risiko geutanyoe. Oh, ternyata dipiléh cit, hana masalah. Ilôn kupeugah. Nyan meuseujih Muzakir Manaf nyan aneuëk bajeueng payah kupeugah. Meunyoe ék kubuktikan, nyoe dalam politik jih, payah kupeugah. Keucuali jih kon aneuëk bajeueng, kupeugah aneuëk bajeueng. Nyan lôn keunong. Ha, apabila jih kupeugah nyan panglima ka jeuet keu panglima Pamreuka, ék kutanggung jaweueb. Jih panglima Pamreuka jeuet kupeugah. Nyan harôh tanggung jaweueb terhadap masalah Aceh. Harôh kupeugah nyan. Oh, dipiléh oleh rakyat, silakan. Harôh kupeugah jih bangai meuteugom. Ha? Mukadimah jih hana lewat. Apabila singoh jih terpilih, resiko lôn ureuëng Aceh jih sebagai bansa Aceh akan kuhadapi malée. Payah kupeugah. Oh, ternyata piléh cit nyan hak ureuëng piléh. Ha, nyan kheun dalam politik. Ureuëng droe masalah neupeugah ombos seusuka ureuëng droe asai ék neutunjok, silakan. Ilôn watée kupeugah haba nyoe lé ban Aceh nyoe. Ék kutanggung jaweueb peue nyang kupeugah limong boh dosa jih. Ék kutanggung jaweueb. Nyoe nyang harôh neupeuteupeue lam politik Teungku Pusaka. Artinya lagée nyoe Zaki. Lagée nyoe Zaki, peureulée tagaris ke bawahi, bék na peugah lé masalah panglima karena ka lheueh perdamaian. Jadi nyang beutôi jih, Muzakir Manaf nyan adalah ketua partai PA. Nyang beutôi jih calon gubernur Aceh. Nyan nyang beutôi jih Zaki. Bék na peubodoh-bodoh aneuëk bansa lah Zaki. Tanyoe lagée nyoe Zaki berinteraksi tapeurunoe aneuëk bansa nyang muda-muda nyoe tajok nyang kon-kon teuk nyan hana cocok. Sayang that Zaki aneuëk bansa teungoh Zaki. Nyoe droen sayang keu Aceh bék lagée nyan cara Zaki. Karena neupeutrang kamoe nyoe, kamoe harôh hana mengerti neupeutrang jeuet neupeutrang. Tapi béklah neupeugah nyang likot, neupeugah nyang akan ke depan peue nyang akan kamoe capai di Aceh nyoe, nyan nyang penting Zaki peugah. Zaki jelaskan bak kamoe nyan. Jadi nyoe tiep uroe na peugah ata di likot nyan, kanan teuk sebelah nyan pih hana gét-gét that cit tateupeue. Jadi kamoe hana lah pingin lagée nyan Zaki. Neupeutrang bak kamoe nyang gét-gét mantong Zaki. Nyang ata likot bék lé tabeuet Zaki. Beuet nyang likot. Tanyoe maju ke depan kon mundur ke belakang nyoe Zaki. Hana cerita ureuëng jak likot. Soe ék ulang likot. Nyoe Teungku Zaki jak likot silakan, tapi kamoe hana. Kamoe kon song-song nyang likot Zaki. Nyan harapan kamoe Zaki. Lakée meu'ah Zaki. Göt. Göt, nyang ukeue keu nyoe, tateupeue ukeue, payah tameukacau likot. Nyan saboh. Nyang keudua, meunurot lôn, si Muzakir Manaf nyan hana layak gubernur. Nyan kon ata ikeue. Hana layak aju ukeue tapeuék gubernur. Ha? Peue sabab hana layak kupeugah? Iji phon ipeugah hana bék peugah ipeubuet. Bahasa Indonesia hana bék peugah bahasa laén. Singoh akan berhadapan dengan forum dunia, nyoe akan efek untuk bangsa meunyoe nyan jeuet keu gubernur. Nyan meunurot lôn. Payah kupeugah, nyan nyang untuk ukeue. Bék sampai nyoe teujadi, kareuna le that ureuëng carông mantong di Aceh nyoe. Bék tapaksa ureuëng bangai. Ha, nyoe harôh kupeugah. Toh bukti bangai. Neukheun deungoe keudroe pidato siminét han lewat. Bék tapeugah dia peubuet nyang meujeuem-jeuem meuuroe-uroe. Ha, nyoe teupaksa lôn peugah nyan. Seumoga pakon, Aceh ukeue beujimat di ureuëng carông. Jimat di ureuëng nyang na jak sikula, nyang na peungalaman. Beuna jak ureuëng nyang na ileumé agama. Kareuna Aceh nyoe Aceh bersyariah. Bék sampai iduek idong gubernur ukeue nyoe peumimpin mafia. Bék iduek sampai ureuëng-ureuëng bandit-bandit nyan. Nyang ka lheueh poh bangsa, nyang ka lheueh apa tu, dikhianati ideologi Aceh Merdeka. Bék iduek lé. Kareuna resiko jeuet keu pengkhianat dua boh resiko jih. Ipoh lé bangsa droe, dihabisi, dan ipoh lé musoh. Nyoe adalah konsekuensi jeuet keu pengkhianat, Teungku. Beuneupham lé droeneuh. Oh, masalah neupiléh cit silakan. Lôn kupeugah habis-habisan, resiko kucok. Tiep-tiep kupeugah haba nyoe, seumoga peue? Demi bangsa teuka. Bék rugoe sia-sia bangsa jak sikula nyang pimpin ureuëng bangai. Bék sia-sia bangsa jak beuet troh Kairo nyang pimpin ureuëng bangai. Nyoe nyang peureulée lôn peugah, seumoga ukeue, kareuna bangsa jiteupeue bangsa Aceh berperadaban hebat, berperadaban carông, berperadaban malem. Peumimpin cit mafia nyang poh bangsa diadu. Lanjut. Ya, nyoe lôn sambung Cik Zaki kan. Nyoe tapeugah, ka wajar lah. Ha, lanjut. Khusus Muzakir Manaf untuk tampil dikeue jih kekurangan nyang kamoe agak maklumi. Memang beutôi, ya kira luar jih beutôi. Cuman, nyang peureulée neupeu lé droeneuh mantong, nyang usung Muzakir Manaf nyoe ureuëng intelek-intelek meudum dan sebagian ulama geudukung si Muzakir Manaf. Nyan, nyoe keusimpulan jih nyang peureulée tapeugah. Muzakir Manaf memang beutôi, abai keuh hana geupeugah haba, nyan kamoe mengakui, hana luput dari kesalahan. Tapi ureuëng carông-carông nyoe di Aceh, geudukung Muzakir Manaf, bék neupeugah nyang di Aceh ureuëng bangai nyang dukung ngon nyan. Nyan droeneuh salah basa droeneuh. Ramé ureuëng Aceh nyang carông-carông, intelek-intelek Partai Nasional le nyang dukung Muzakir Manaf, dan sebagian ulama le nyang dukung Muzakir Manaf. Ha, bèk neupeugah. Anyar, ilôn hana kupeugah nyang dukung ureueng bangai. Deungoe deh, nyang dukung ureueng nyang ék dipeubangai, ureueng carông ipeubangai di ureueng bangai. Ha, nyan ureueng-ureueng carông ipeubangai di ureueng bangai. Ureueng carông ipeubangai, nyan nyang dukung inoe. Leubeh carông ureueng nyoe, keupeue geujok likot. Hai, nyan pendapat lôn, nyan pendapat lôn. Kiban ideh nyan ban si Muzakir Manaf ipeugah mantong dia paksa sapeue dan jeuet, kon ureueng ék ipeubangai di ureueng bangai nyan. Peue salah lôn peugah? Peue neubanggakan si Muzakir Manaf? Aji, kamoe, kamoe deungoe lé peugah, kamoe rakyat, nyoe kamoe rakyat. Jadi nyang bahasa lagèe droeneuh peugah nyan, neujak bak profesor-profesor insinyur di Aceh, neumeurumpok ngon rektor-rektor. Bèk neubi piléh Muzakir Manaf, bèk neubi tunjok Muzakir Manaf. Nyoe lagèe partai-partai nasional, intelek-intelek dan sebagai ulama neujak droeneuh peugah, bèk neupiléh keu nyan. Nyan lagèe nyan neujak neupeugah bak seurukan, bèk neupeugah bak nyoe, bak kamoe masyarakat nyoe, kamoe nyoe ureueng awam, bèk salah droe. Nyoe pemikiran kamoe tadi bahasa ureueng droeneuh. Lôn rakyat biasa. Hai nyoe lewat media nyan troh bak rumoh Muzakir Manaf itamong nyoe. Troh bak rumoh profesor itamong nyan. Neujak secara silaturahmi neujak. Neumeurumpok ngon ureueng carông-carông di Aceh. Ya, neumeurumpok, neupeugah lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Ha. Ilôn kon bèk ék kujak, bèk ék kupeubuet, kupeugah, ya ék kupeubuet lewat media. Pane jeuet na peurintah bak lôn sidroe kujak keliling 5 juta droe ureueng kupeugah sinoe kana teknologi. Ureueng carông mantong, ureueng carông-carông mantong di Aceh, neumeurumpok. Hai, ureueng carông nyoe ka itamong bak media, nyang lôn peugah nyoe ka itamong lam rumoh awak nyan itamong, teungoh lam kama itamong nyoe. Nyang peureulèe tapeugah, ureueng carông-carông le Ustaz Muzakir Manaf mantong. Memang jih ureueng bangai. Hai, ka teuseurah jih. Ka teuseurah. Kalau lôn peugah ilôn kon hana lôn larang. Nyang peureulèe hana lôn larang, hana lôn paksa. Nyang peureulèe tapeugah mantong, bansa Aceh nyoe dan rakyat Aceh nyoe mantong geutueng Muzakir Manaf sibagoe nyang geumeucalon. Nyan teuseurah. Kalau peugah kon hana, ilôn hana meujeng bacut, cuma lôn peugah. Sigohlom nyoe meunyeusal 50 thôn keu meunyeusal nyoe, meunyeusal salah piléh. Nyoe lôn peugah. Aku nasihat. Oh, ideungoe, ideungoe kan. Na kujak bak droe, kuatak ureueng-ureueng droe, neuban hana, até neupeugah neupiléh nyang hana. Lôn kupeugah, nyoe meunyoe neupiléh, pak luyak bansa Aceh. Ha? Akan tacok malèe teuh. Apabila singoh bak até di pidato, iteubiet ngieng até pidato, payah tacok malèe dan tajeuet kheun deungon bansa Aceh. Nyan ban ukuran singoh. Nyan patéh neutak tanda singoh meunyoe nyan teujadi. Memang hana mampu jih, kiban paksa, oh, ipiléh cit nyan kon ka neurasa keudroe singoh. Di masôk lôn akan kurasa nyang hana piléh. Apabila jih meunang, tapi lôn yakin han akan meunang deungon tabi peunjelasan cit uroe Tuhan nyoe. Semoga rakyat beuteupeue dan beusadar. Oke, lanjut nyang laén. Pan kamoe Adun Syeki, Presiden Syeki, sebagai ureueng tuha kamoe don bak TikTok. Don jok pencerahan kamoe bak nyang likot, nyang pandangan nyang likot supaya kiban Aceh nyoe bèk that pempo lé Syeki. Nyan harapan kamoe Syeki. Kamoe rakyat Syeki. Kamoe rakyat Syeki. Hai nyoe piléh peumimpin nyang carông, kon ukeue piléh peumimpin nyang carông. Nyan cara ukeue. Bèk nyang halo-halo. Kon meunan lôn peugah. Ada generasi Aceh nyang muda-muda leungoe na don dek pikir, oh. Jadi kamoe harapan kamoe Syeki, walaupun kamoe dukung Muzakir Manaf, tapi harapan kamoe Syeki, neubalah ie, bèk neuba apui Syeki untuk bansa Aceh, nyan harapan kamoe Syeki. Supaya pakon kamoe Aceh nyoe, singoh Aceh nyoe akan maju Syeki. Jadi meunyoe neuba apui sabe, jadi sayang adék-adék tanyoe, aneuk-aneuk keumuen tanyoe mantong SMA, ai leungoe narik Syeki nyoe. Ka tanyoe pempo lom Syeki. Pane kuba apui, kuba pilihan. Meunyoe neupiléh Muzakir Manaf, nyoe. Meunyoe neupiléh nyoe, nyoe. Pane na kuba apui. Syeki bacut Syeki. Meutimam nyoe don pilihan don Om Bus, neupeugah Om Bus mantong. Bèk that neupeugah ambor-ambor that. Muzakir Manaf nyan hana cocok Syeki. Jadi sesuai dengan pilihan dong Syeki. Hana dilarang oleh politik, hana dilarang oleh hukum. Lôn peugah haba nyan, kecuali lôn larang idrop. Beutôi Syeki. Lôn hana larang nyan. Tapi meunyoe neupakat nyan jeuet cit, tapi keseimbangan ni beuna. Bèk siblah na neutak, tak wi, tak uneun nyan, baru ureueng tuha, baru kamoe jempol. Presiden Syeki. Oh, meunyoe lagèe nyan kon tamita bui piléh ureueng carông, meunyoe lagèe nyan. Nyoe tak siblah nyan hana cocok Syeki. Tapi nyoe tak ban dua blah kamoe nyan cocok. Jadi neupeugah lagèe nyan. Jadi bèk teuk teusasar aneuk bansa Aceh lom Syeki. Nyan harapan kamoe Syeki. Neupeugah nyang gèt-gèt dong Syeki. Nyan harapan kamoe Syeki. Lanjut Syeki. Gèt, nyan harapan droe silakan. Ilôn hak droe neupeugah, hak ngon, hak peue nyang harôh kulakukan ilôn, hana meudaleh nyan. Ilôn hak peugah, hana meudaleh. Deungoe, hana deungoe, hana meudaleh. Iji nyang hanjeuet larang lôn, nyang larang lôn hanjeuet kupeugah, nyan ka meulanggar human right, peulanggaran HAM. Hai, lôn han jeuet kularang droeneuh ide dan gagasan, dan gohlom na huköm nyang jeuet dihuköm gagasan dan ide. Nyang jeuet dihuköm adalah kriminal kheun, kekerasan. Nyang jeuet dihuköm kujak kuapoh droeneuh, kujak kuateuet rumoh droeneuh, nyang jeuet dihuköm lôn. Tapi mengeluarkan pendapat dan pikiran terhadap sosok calon yang akan imbas kepada bangsa tu, nyan hana pelanggaran huköm, Teungku. Ha, meunan Teungku Pusaka. Beutôi Syeki, tapi lagèe nyoe lah harapan kamoe Syeki. Kamoe rakyat nyoe, kamoe rakyat nyoe adalah rimueng teungeut Syeki. Jadi rimueng teungeut adak jeuet Syeki bèk keuneuk beupeugoe Syeki, nyan harapan kamoe Syeki. Beutôi lôn peugah Syeki, meunyoe neupeudoh, neupeugoe rimueng teungeut nyoe Syeki akan meumeuk lom Aceh Syeki. Akan pempo lom aneuk bansa, nyan harapan kamoe Syeki. Neupeugah nyang jroh jroh mantong, peue nyang harôh peubuet teungoh. Ka jeuet tanyong bak ureueng laén ni. Nyan pendapat droe pendapat lôn, harapan droe harapan lôn. Nyan kon teu ideungoe lé 500 droe ureueng nyoe. Ha, ban. Kon kalau peugah harôh hana meudaleh. Hana meudaleh bacut. Ha, nyoe jok keu ureueng laén sigoe sapo peugah haba. Na ureueng dum, 500 droe penonton nyoe. Soe peugah haba laén, tunyok jaroe, bèk kamoe trok peugah haba. Ya. Nyoe kon leubeh lôn buka room nyoe bebas jeuet ék barangkasoe keunoe. Bèk ilèe, bèk ilèe, bèk ilèe, Pak Pres. Nyoe laju keucék na lé dah, nyoe ka meunoe ka buka-buka mic trok, nyang ka meunoe trok keunoe.